Helo, fy enw i yw Gwen, a rydw i yn byw mewn fferm Rhondda Fach ac, o, rydw i eisiau cariad! Mae Gwen yn cerdded o gwmpas y llyn yn chwilio am ei defaid. Ble mae defaid? Dewch yma! Ble ydych chi, ddefaid? Ble ydych chi? Ydy defaid yn cuddio y tu ôl i goeden? Dyna'r defaid o'r diwedd. Mae gen i gariad yn y fro. Cyd ei choesau a choesau llo. Mae gen i gariad yn y Blaenau, nid yw mwy na llai na minna. Cerddodd Gwyn o gwmpas y llyn pan welodd merch hardd a phrydferth cerdded ar wyneb y dŵr. Helo, pwy wyt ti? Fy enw i yw Gwyn, beth yw dy enw di? Fy enw i yw Nel ferch, sut wyt ti? Da iawn, diolch, ond rydw i'n chwilio am gariad. Rydw i eisiau gariad bitw bach. O, Nel ferch, ti yw y ferch berffaith, wyt ti eisiau mriodi fi? Ydw, ond rydw i angen ganiatâd gan fy nhad. A ga i ddod gyda ti i ofyn caniatâd dy dad? Well i mi beidio. Dwi'n byw ar waelod y llyn. Byddet ti'n boddi. O diar, na, well i mi beidio. Wna i dy briodi di ar dri amod. Rydw i'n dod â fy ngwartheg gyda fi o'r llyn. A'r ail, os ydyn ni'n cweryla tair gwaith, rydw i'n gadael. Y trydydd amod yw fy mod yn gallu mynd yn ôl i'r llyn. Iawn, dw i'n gallu gwneud hynny. Mae Gwyn a Nerfych yn priodi yn eglwys Llanwynno o flaen ficer. Wyt ti, Gwyn, yn cymryd Nel ferch i fod yn wraig i ti, i'th gadw a'th gynnal o'r dydd hwn ymlaen? Ydw. Wyt ti, Nel ferch, yn cymryd Gwyn yn ŵr i ti, i'th gadw a'th gynnal o'r dydd hwn ymlaen? Ydw. Rwy'n hoffi ti. Rwy'n hoffi ti hefyd. Rwy'n eich cyhoeddi yn ŵr a gwraig, nawr gallwch roi sws i'ch gwraig. Am gyfnod roedd y ddau yn hapus iawn yn fferm Rhondda Fechan. Gwyn, mae dy frecwast di'n barod. Arosa am eiliad, mi fydda i yna nawr. Okie dokie. Mmm, mae hyn yn flasus, diolch. Croeso. Ond wedi bach o amser. Gwyn, mae dy frecwast ti'n barod. Bydda fi yna nawr. Ych, dwi'n creu brecwast blasus i ti, a beth wyt ti'n gwneud i fi? Beth wyt ti eisiau fi gwneud? Does dim amser gen i ta beth. Peidiwch â dweud celwyddau. Dyna i gyd rwyt ti'n gwneud yw gofalu am y defaid trwy'r dydd. Ond os nad ydw i'n gofalu amdanyn nhw, pwy sy'n mynd i? Cofio, mae gen ti ddau amod ar ôl. Dydy hwnna ddim yn deg. Ond anffodus, cweryla Gwyn a Nerfych dau gwaith eto. Dyna fe! Dwi wedi cael llond bol! Dwi'n mynd yn ôl i fy nhad yn y llyn. Hwyl fawr, Gwyn. Byddwn ni byth yn gweld ein gilydd eto. Rwy'n cymryd fy ngwartheg. Cerdded Nelfed at y gwair lle roedd y gwartheg. Paid yn mynd yn ôl i llyn a ga i gyfle arall. Dewch gwartheg annwyl yn ôl i Frenin y Llyn. Safodd Gwyn yn llefain wrth ochr y llyn. Dewch yn ôl! Dwi eisiau cwmni! Nerfech, paid mynd, dwi eisiau godro dy wartheg. Na! Dwi eisiau mynd yn ôl i'r llyn a dyna be dwi'n gwneud. O, am stori serch. O, sori, y diwedd. Canu.